Nikong dang tajung salem. Ibai Akashvani Kohima, pungu akur minute 50 nung Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang agütsür, osang azünger Lipok Tushi. Tongti osangtem, Nagaland nung Tribal Hohos TE, ENPO dang Frontier Nagaland ken o ken bilemdangtsü ashi. Wokha nung Civil Society Organization-i moktangba akangshitsü osang agütsü. Wokha DC-i iba moktangba anena atatsü ashi. Aser Centre sorkari Free Movement Regime agintsü metetdaktsü. Osang tapensa agütsür. Nagaland Tribal Hohos TE, Eastern Nagaland People's Organization, ENPO dang Frontier Nagaland akangba atema ken bilemdangtsü mepishia liasü. Tribal Hohos TE tem nung Ao Senden, Lotha Hoho, Chakhesang Public Organization, Pochury Hoho, Rengma Hoho, Sumi Hoho aser Nagaland Zeliang Public Organization tem tena lir. Hohos temi ashiba agi, asen Naga nunger dak Lipok otsü aika lir aser asen Naga nungerji kanga amalitep lir, anungji Frontier Nagaland masü saka teka amteptsü mepishia liasü. Wokha temeket nung National Highway 2 yanglutsü Deputy Commissioner Wokha dang akangba ama, minyakba ajanga Wokha nung Civil Society Organizations aser Joint Action Committee temi parnoki akangba ama minyakrabang moktangba tali akangshitsü shia liasü. Item teloktemi tanü nükong dang 6 aku tashi nung DC nungi telangzüba aser telemtetba tajung yimlar aser ibaji mataloktsü nungbo asüng nungi moktangba akangshitsü sangdong. Parnoki ashiba agi parnok tebilemba mataloktsü nungbo DC office shibangtsütsü aser Wokha SDO aser National Highway mishi mishia moktangtsü shia liasü aser karitema kata mesenzüdaktsütsü ta ashi. Wokha Deputy Commissioner Amit Kumar Ranjan-i Civil Society Organization dang moktangba sentong agintsü shia liasü. Yashi Lotha Hoho Chairman dang zülu nung DC ashiba agi Chief Engineer PWD-i contractors tem dang anogo 10 tashi nung mapa tenzüktsü metetdaktsüogo ta ashi, aser contractors temi iba mapa minyakrabang tapet mapa inyaktsü osang agütsüogo, anungji moktangba anentsü shia liasü. Iba ken o nung langzüa CSO-i osang agütsüba tang jagi kecha obendang bener marur ta shia DC züluba shidi magizüker ta langzü. Lotha CSO-i sa ashiba agi contractors tem mapa amoka inyaka aonung dang moktangba anentsü ta metetdaktsü. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür, nenoki kasa osang News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima ajanga angatettsü. Yashi Home Minister Amit Shah-i Free Movement Regime aginba metetdaktsü. Free Movement Regime ya India aser Myanmar nung alitsü, koba ajanga internal security tali tajungba akümtsü aser North Eastern States tem nung artsü ken o yanglushitettsü ta ashi. Shah-i sa ashiba agi, iba inyakyim ya ato kilongser Narendra Modi-i linük artsü wazüka ayutsü tali temulung agütsüba mapa lir ta shisem. Yashi Cabinet Committee on Economic Affairs-i Ministry of Railways nung sen crore 12,343 atema projects trok lapoktsüogo. Iba telemtetba ya ato kilongser Narendra Modi-i anir amenba CCEA meeting nung shia liasü. Ashiba agi iba projects trok ya Central sorkari noklang nung noklang shilem agütsütsü ta metetdaktsü. Iba projects trok nung states trok tashi nung district 30 awajemtsü, koba nung Rajasthan, Assam, Telangana, Gujarat, Andhra Pradesh aser Nagaland lir. Sorkari ashiba agi Indian Railways Network nung kilometer 1020 tashi renloktsü aser nisung crore 3 dak tali nem mapa agütsütsü ta shia liasü. Yashi Deputy Commissioner aser District Election Officer Kumar Ramnikhan-i DC Office nungi mobile demonstration van ka tenzüktsüogo. Sentong nung o jembiba mapang Ramnikhan-i electronic voting machine, EVM, aser Voter Verifiable Paper Audit Trail, VVPAT dak sendakba nung linük ajunga nung awareness sentong agidar, koba nüburtem nem vote agütsüba yimya aser machine amshiyim angazükdaktsütsü atema lir. Kohima nunga PHQ Junction, Main Town Y Junction aser Secretariat area nung tesayuba alitsü ashi. DC sa nüburtem dang iba EVM aser VVPAT demonstration aser angazükyim nung arua shilem agitsü ayongzük. Kohima Deputy Commissioner Kumar Ram Nikhan-i sangdong ka ajanga, Kohima Smart City Development Limited-i February 10 aonung ti ako nungi Deobar anepdang 5 ako tashi nung Kohima Local Ground kübok, Razu Point Junction aser D Block ajanga Phulbari Junction tsüngda hume pipe inoktsü aliba ajanga kari senzü sempong asütsü tetuyuba ka agütsüogo. Iba dak sendakba nung Razu Point Junction nungi D Block ajanga Phulbari Junction tashi kari kecha senzü sempong mesüdaktsütsü aser all NST lenmang amshia two-way traffic lapoktsütsü metetdaktsü. Paisa shiba agi Phulbari Junction aser all NST lenmang ajanga Razu Point tashi nung agüja aliba mapang aser anogo kari kecha anena ayutsü memelaba metetdaktsüogo. Osangtema tongti osangtem ken lepshir. Nagaland nung Tribal Hohos T.E, ENPO dang Frontier Nagaland ken o ken bilemdangtsü ashi. Wokha nung Civil Society Organization-i moktangba akangshitsü osang agütsü, Wokha DC-i iba moktangba anentsü ashi, aser Centre Sorkari Free Movement Regime agintsü metetdaktsü. Tanü osang yangi atemer, tang asenoki tetsü tebu ken adenba.